Enw'r sioe yw Tir Sir Gâr, a mae'n portread teulu, hanes a Tynged fferm. A dyna beth mae'r sioe amdano. Wrth gwrs, mae'n seiliedig ar amaeth, a mae fe'n sioe sydd yn cymryd lle yn amgueddfa Abergwili, ac hefyd mae yna presenoldeb cryf yn y dre, lle mae gosodwaith yn y Civic Hall yng nghanol Caerfyrddin. Felly mae'r dau safle, bydde gynulleidfa'n cwrdd yn y dre, ac wedyn bydde'n cael ei cludio ar fws i'r profiad wedyn yn yr amgueddfa. Mae'r profiad wedyn chi'n cerdded trwy'r amgueddfa yn gweld gwahanol wrthrychau yn un ymateb at, a wedyn mae yna'r cymeriadau actorion yn chwarae rhan teulu, a chi'n darganfod y stori wedyn sydd tu ôl etifeddiaeth ffarm. A dyna beth chi'n darganfod wrth cerdded trwyddo'r amgueddfa. Mae etifeddiaeth yn rhan bwysig o'r sioe yma, cos mae'r sgwennu mae Roger wedi gwneud, mae'r ddrama hunan yn seiliedig ar cyfweliadau mae wedi wneud gyda'r ffermwyr, felly wedi denu o'r cyfweliadau yna i greu y sgript, a mae hwnna'n rhan bwysig wrth gwrs, cos mae fel fath o ryw whodunit, ond chi'n darganfod y diwedd pwy sydd wedi etifeddu'r fferm. Wel, ni wedi rhannu'r amgueddfa mewn i 12 parth, zone, a felly mae'r gyd o'r zones yna yn perthnasol efo themau crefydd a hefyd egin, tirlun. Wedyn ni wedi dewis 12 wrthrych sydd yn mynd gyda hwn. A felly yn y gosodwaith yn y dre, byddwch chi'n gweld cipolwg o'r wrthrychau yn yr amgueddfa wrth i chi cerdded rownd, wrth i chi cwrdd â cymeriadau aelodau'r teulu, a hefyd byddwch chi'n gweld y ffilmiau yma o'r artistiaid yn ymateb i elfennau ffarmio.